ziangh hoc, mouz mienh naaic cuotv seix naaic zuqc maaih dorng jaa. Go lungz nzueic aax mangc, mv maaih mba'zorng, mv maaih mba'zing, mv maaih mba'zaux, mbuo yaac zuqc dorng jaa. Mbuo zuqc hnamv naaic, naaiv jauv ih muonz naaiv, mv njiec njoux, eix bun naaiv, eix bun naaiv, gorx yiem naaiv ih muonz, okay, your brother, I talk about, okay, it's not sex.